Sa pagkuyog ni Jose, sa sarong dekreto, siya kaiba si Maria, tunas na Sibon. Nagpulik sa Bethlehem, na sa iyang ginikanan, dumas sa iyang agong, inabot ang kapanahonan. Inaking mo'y pinatas din ng ibinulit sa bahogan, kadagusan kan magagong, daing herak na sinayumahan. Kasarong aking nagbubuntas ako, aking lalaki at itinaos ako, siya ang satulang magiging pamayo, siya aabudon, makamangalas na marahaton, makakamhan na Diyos, amang daing katapusan. Prinsipe min katoninongan, kasarong aking nagbubuntas ako, aking lalaki at itinaos ako, siya ang satulang magiging pamayo, siya aabudon, makamangalas na marahaton, makakamhan na Diyos, amang daing katapusan. Prinsipe min katoninongan, Prinsipe min katoninongan.